Patturu turu Changmaror se sunilok bekkunore aro ekke mui Sourav Changma. Mui ikkine agong Masmarar ei iyen hi hiyonge? Jetobon Buddho Vihar. Masmarar Jetobon Buddho Viharot agongi. To idu ejanar mul udis olode idur je Masmara idu je ebar sonar 50 bojori Biju Mela bidi gelo. To siyot muluk gorba ijebe Burmar Changma jador toppettun amar ikko bhante ecche. Sibe hono jon noi, sibe olode Ben Jyotipala. Jyotipala, Jyotipala bhante ecche. To ami taloi hoda hobar ju peye, senotte ami taloi di ekkan hoda hobulo guribong. To tumiyo hoito ei agedi tare no dego bol. To bhantettun sidur Changma, Burmar Changmagun hon hale agon, ba bhante idu ene gom lage no lage, se belai hiju hoda parjar guribo. To ei mujunge age amar loge bhante, bhante tore hi nange sinon? More sinonde olode Jyotipal Bhante nange sinonde ai. Accha. Accha, jai hok, te idu Biju Melat ene gorba, muluk gorba ijebe boleyon. Henjan lage Biju Melat dol di jano bai? Mane 50 bolla sona bojori, sona bidiri mane Biju Mela onusthanot soba loi ekotto unan aro huji oyong ai. Mane endok jai gurinan aro mane dole guri guribatte mui toman mane aja gorong de. Te sidu Burma sidu Biju Mela goron ni, Changma? Goron, goron ai. Te sidu Biju Mela ni besere, Biju Mela dol na sidu Biju Mela dol? Mane, iyan do mane Tripura state level Biju Mela uye de dudi, mane dol uye ai. Accha. Doro dol uye, mane Changma religion mane takkani, mane dega geye ai. Na janya oni be dega geye. Accha, patturu turu. Te bhante,